Yo, good morning, Mister Box ini. Tuesday, Tuesday. Yo, ganado ini yana. Mag-upay it mga sounds yana, tikang han mga magkaret nga mga locals. Local artist didi ha Otso. Mga ganado na mga character, syempre, mga legends on their own rights. See, siring ko palagi, pag maaram ka kun hain mababati nga experiment, adi mo la liwat mabibiningan it mga kanta nga di mo permi babation ha kalsada, pero ganado. Ini la iton. Martes, Martes, continue tat grind, second day, sanglit banatan tan mga hustle nga sounds. Woo! Balik kita naton mga original nga ginpro-promote, an local. Siyempre, kun mga sugad iton, adi it permi Mister Rootsman. Mister Rootsman ngan La Familia. Mga OG sini hira, Waray-Waray Music. Mga uncle, an mga nagurma han Waray-Waray nga music, both Samar ngan Leyte. So, respect ha ira, respect ha ira ambag it community. So, first song, diretso, Wa Ko Love. Let's go! La Familia. Louie B, Lay Low. Alongside Rootsman. Bag-o na sesyon, padayon it misyon, 2022, padayon it gios. Umayon kamo, diri ta masisiring. Waray ko labot hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Diri man ako tinatablan. Magkatoy nga mga baba, buga kay abakada, aba-aba, kadadamon mga buwa nga buwakan ng ata. Uy, hiya, pahuway man gad, papahuway atin simod nga brata, tatata, katim, ah. Kanasan nin turo taplongon, una tunit bilangan pahilabaon. Bagan sakit baka tapunan nimo ganghaw nga wow, wow, tanan bow down. Bagan misay nga sige lahit. Waray na ba iba na pwede mo buhaton? Chuchuwa, wala tuongan, chuchuwa, luyo. Tinawong na bago bagay, Shih Tzu. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro pakaraot. Ako la iton binantayan. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro pakaraot. Diri man ako tinatablan. Pagmata hit aga, mahiling na ha bintana, mangingita na hit ira mga pwede maistorya, manotisya. An makatol nga baba gud waray mahimo kundi puro chika. Puro chika. Purbida balit ini nga mga tawo. Kun magkagyakan malain bisan hain, diri man ngani liwat hira mga perpekto. Permi nagaandam, permi la naghuhulat. Binantayan an gios ko, gios nga pwede na nira ilibak. Diri maupay kay waray maupay man nira nga sumat, iginkalat nira puro la panahap. Permi ka mahugaw ha kada nira paniplat. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro pakaraot. Ako la iton binantayan. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro la karaot. Diri man ako tinatablan. La Familia sa Waray namon kiber. Di saber pa di dinhi nga sesyon waray kapapel. Si Chupe, bahin aber-aber ngadto dusugi. Ayaw pa nin labot kun waray ka maaamot na maupay, pahuway, padidiskansuhi. Kun na di ka mahimaulol, sige batsihi. Puro pakaraot na vibe, dakop ka na bypass. Disgas ni ma-burn at atin karakas nga gasgas, pare unta, diri ka hipas mo, ain binabatasan nga hirayo na asakto. Puro la pabida, puro la pabibo, abada pabida ka makabirido, ay na pag-istorya kay. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro pakaraot. Ako la iton binantayan. Waray ko labot. Waray ko labot. Hit ira mga ginyayakan, puro la maraot. Puro la karaot. Diri man ako tinatablan. Tinatablan. Waray ko labot. Iya, amo adto tak sinisiring. Diri la ini hira ha utso. It ira mga tukar naabot ha iba nga lugar gihap. Pero mga taga Tacloban la ini. Taga Tac City, representing La Familia, usa it mga pundasyon it Waray-Waray rap. Parag pamatik hin ha ira han una. The Legends, usa pa han mga legendary han ngatanan, pag-abot it mga Waray-Waray nga music. Mister Rootsman, banal, waray iba. Waray, waray damo nga arte, musika la, ungod, tunay nga pagiging makata. Kaupay pamati, amo ini it at goal. Promote it local movement. So let's keep going. Adi pa an sunod nga legend gihap. Legend gihap ini, pero dida ha G-Town liwat. Kay asya ini nakikita dida ha plaza, han events han Yolanda, han Russian. Legend gihap ini ha talagsa la nga Quiritaon, pero, you know, didi aside, kikita mo tiya la tagigad-igad. So, sa pamati ta it iya kanta, Dalan, san mga daan niya nga mga kanta. So, let's go. Yo, adi na liwat, naghihimo hin surat, namamati hiton istorya tak utok nga malakat, paagi ko ipagsurat, aanhon ko pagsumat, it sekreto nga dapat ko na yana ipagkalat, mamamati ka man liwat, kon ako it magsumat, it istorya nga dapat ikaw man ngani nagsurat, nawawara ka ba liwat, kon hain ini it ugat, waray kuno kabulohan, mamamati la gihap, ano man daw kuno, iton nga pinupunto ko, pues waray mo na labot, mag-aano ako, kay waray ko la pake, bis mag-ano ka pa di, asya nga nanghirarayon, ani nga di ako didi. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. Focus im kalugaringon, it im kalugaringon. Kon hain it im istorya, it im sunod nga hihimuon. Tapos na an tapos, bisan di asya it kabutanga, sa itutuki it sunod. Kon ano it im igdudugang, asya nga nanhingadi, nanhirarayo ako. Nauna makibaro, kon mag-aano ako, kon ano it kasunod, ngan hain ko it igbubutang. An kada adlaw la tumuod, may dapat igdudugang. Kay kada adlaw ko, adlaw ko ini, ikaw, ikaw it nadalagan, it im adlaw pa di. Gusto mo iton, pero asya ka hini, kay kon maaram ka hini, kay no waray ka man didi. Iba it namamati hiton puro la yakan, iba liwat kon hain mo nangahaw nin nabaroan, himuat an nga salamin, para simple ngatanan, kay bangin di mo la kilala it im inaatubangan. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. Hain ka naglalakat, nga nag-aano kamo, di ka lugod maglakat, nga magpadayon pag-abot. Pag-abot mga butang nga kaya man nga maabot, imbis tumuod hit iba nga di it para it im kamot. Pagtuod man iton ha ira kay maaram ba it hira kon ano iton sulod it im hunahuna nga iba. Kon naiiba ka na, pues parehas la kita, nauna la hin pagkarawat nga daan na ak iba, namati na kalugaringon, di namati han iba. Didto la ak nahibaro nga mas matindi pa ak dida. Kaya ko nga magmasayo it makuri hit iba, kay ano man ak magsusubad, mas matindi pa ak dida. Waray pagpapakiana, maaram ak it rason, waray pagpapakiana, kay maaram ak it baton, hinimo ko ini nga dalan, kaya ko it tindugon, kay di akon kabutang, bisan ano kaya abuton. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. Angay ka nga hibaro kon hain it im dalan, lugaringon dalan. Imbis nga iba it im tinututukan, nasa it im kalugaringon iton bantay. So, amo la adto for today. Hopefully, nag-enjoy kamo. Mag-continue kita hit pag-bring hin vibe, ngan pag-unify hit mga movement. So, salamat han mga nagsusupport. Buwas gihap, mga OGs na liwat it igfi-feature. Buwas mas magtindi pa ini. We have Jiggy Jimenez. Woo! Gigi Mac 100. Woo! Shoutout sa iyo ngay-an nga daan dida. Yo. Adi pa hi Denial RC, Libangan Records, La Familia, iPods, Green Peas. Yaw! Shoutout sa aton ha iyo ngatanan, mga taga Tac City. Shoutout pa kanda Kuya Puloy, kanda Gooms, kanda Ralph Martin, Celestial Poets, Kid Sene. Kid Sente! Siyempre, ngan han mga sponsors, of course, Mabia Airsoft, G-Town Skate Shop, The Shack Pet House, The Mob, Wad, kan Tuni. By the way, hi Tuni, kilala nam hiya, taga dida ha Mercedes. Kung gusto niyo mabaro about it baybayin, badlitan, gusto niyo gi-explore, maupay niya kaistorya. Kabisado it niya. Kanda Merwin, Kinagits Channel, of course, tambayan ni Cheers. Ngan ngatanan nga aagian hini, natikadamo na ngay-an kita. Shoutouts ngay-an hit mga ada dapit ha Mercedes, Salcedo, Quinapondan, Porlos, Balangiga, Lawaan, Marabut, Basay, Santa Rita, Tacloban, kun hain agian hini. Shoutout sa iyo ngatanan, pati mga taga-isla. Yaw! So, buwas liwat kita, didi la gihap ha Experiment Productions.